Hem, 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 hem. Video bol kha lou na hin sot kit tan. Ipi le, tuni hi video khat na sem kit u hitin. Hiche lai hi ibola video kahin sem lou ham tia hile, phat masa video kahin upload. July tarik 24. July tarik 24, 2024 nia video khat kahin sem lhonin. Hiche chu Zoulei a bal ahilou le muchi dang dang ti ho title chu nana mu diu hin. Hiche lai Zoulei chu hitan na. Choi hampa ngan chang eite tai. Kolbu season kichai in thing ho jong hi chophat hung hi di tan na. Thing ho jong ahoi thei lheh jing in. Tuni hi, tuni nikho hi ipi kibol dem tile, chulai Zoulei a hi bal cho nikho hitan na. Bal hi, amasa chun, kei chun bal, BAR bal kati le. Bal ahipoi, bal joh e nati uvin na, BAL joh e nati uvin. Comment section a chun nei hil lah lah jing uvin ahile, kei jong kakipah lheh jing in. Ajeh chu mihem kihin, kilhing jou soh kei lou hin, ei pao hi kithem, eima pao hi tah hi jing vang ahi. Spelling ho hi mistake jong na um jin, ipi le chu chu kihethem u tin. Tuni langa pa bal cho hi chomcha cover kahin bol ding na veu vin lang, bal kicho dan ho hi. Hin kal taro, Mang. Hiche tuni video hi mi khat in request a hin bol hin na. Sihao Vangkho a um U Samuel in, Paomithang ten bal acho teng ule cover neo khat in bol in kamu nom e ti jeh a chu. Ama request dungjui a chu kahin bol ahi. Tua hi kacho lai tau hin na. Hilanga hi lou, Zoulei neipa Heupa Lim hin. Ama Peter chi, Lelet ta. Let Chin Thang hin. Lam ve ta Let. Gollhang fel ta ai mai. Langa hi, tua bal cho pa hi Changden laiya, Changpal sua pon tho kei pa chu, gollhang pa Go Mang hin na. Mo thui loi nunga ho. Ama hi, Sihao a dinga gollhang kineppi um ta hin. Number na dei uva hi jong le kan pi jing thei. Langa a pa hin. Bal thu na sei u chu ta hi kicho i tan na. Tia chu, in hethem neu khat chu, amasa chu, asanga na sanga hin. Asan pepe le chun bal chu api um lou ding tina hin na. Ta hi, acho phat, ahung lhin phat a hi, ama hi hung mui gam ahi tan na. Thingna apul tabang a kho na, ta hi hung nung pul a. Hiche aphat hung bal kit a le, hung do kit ding ahin na. Aji hung kisep kit ding hin. Hiche chu aji hi atha hung kisep teng le hin, min thei ti hi talou na. Hiche a chu, ta hi, amasa chu, ana hoi jouse chu ta hi hung pul lha. Ta hi acho phat hung hi ta jeh a chu, bal jong hi, bal kang ngen be ahin na. Hiche bal kang kiti hi, mi jousen jong amo tutu nom lou ahin. Ajeh chu ama hi atui ji ti ding ahin na. Atui ji hin lung jong achu nom in. San jong adun, chule mon jong amon sen ama hi. Hijeh a chu midang dang ho hin bal san, ahilou le som bal pipi ti ham na. Adang ho kho kituai le themkhat hi kikoi sot thei. Kikoi sot thei hi hu na. Ama hi kikoi sot thei lou na. Eiho na jong le, amin dan hi adang toh kilou lou hin na. Hijeh a chu mi jousen jong koi tabang bal dei na. Na um kha uva le, hiche channel a hi request nan bol uva le, na mu jeng thei u hi ti hi i kihetsah nau hin tin, hiche bal hi mel sosa hi jeng e. Ajinu motor ko lang mel sosa hi jeng e el dan hi. Hichu hin tin bal chungchang a ina jao. Themkhat hitan, langa Boithemmang chapa school a kai le. Tua hi bal ho pu kipuhsah ding ti. Keini hin uniform ho hi kakhel ngei hen lou je. Natoh lai jeh a chu uniform jong hi masa pasa chu na. Hey. Masa chu chi amasa chu kihap na. Hey, hey, chi ve ve. Chi natohna kum lhung kei a. Nahon, namu uva le, nahet jing ding uva, kakiform mong mong hon ahi. Ole, ole. Hichu hin tin langa bal kicho dan na ve leu chun. Tupi ai tai kikal he. Abal hoi dan dan hi mo thui lou he. Chulanga si chin cho tro. Chi angim khat hi. Ji lo. Tai chin thang yan pu kit di. Ana khongai tro khat i hap be re. Bal kicho dan hi tupi ai tai kicho hi. Alei ang hi ve leu chun jot de jing. Mo chu lou e. A bal chu hi tan na. Hin thing im tero pulim chu bal chu. A lim chu. Ai, hoi, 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 karam tho he. Chia pum chang ke a ke to, a pi to na. Kigom. Hichi lai a hi i mel ngi mai le a ke u si, si thei ya chu na. Kidiam le le a, a mel ne e chi lei si di kikoi go je da. I mel lai le pul de je de ye. Okay. Hichu hin bal kicho dan langa hi. Chinthang in konga hi chapa. An pu iti lang, lang ve tro, lang ve tro. Na sa mo mo e. Bal hi ti ti hi, ai jeng e hi ti ti hi. A bal pi jeng e chu ve ve ne. Bal pi jeng e. Tua hi chi a pu dan hoi chi kimal ngim jap lou lai hin na. Hilang sai lang lampi pam koma kho mo hin. Mal ngim loi um kit ahin. Hijeh chu an mal ngim na ho jong kan vetsah kit ding. Tuni hi. Tuni hi kg jat ho tabang kicho doh thon tam. Kg 100, 200. Eiha chol lou pu jing hi na. Ai jong le, hom te ke jong le, kg 100 chu. Beilam thet a na. I cho ding oi banga chu khulanga khu order lam ja khu. Kg 200 ho bep hung kicho vin tin na. Adang sisi hi khen ding. A chi ding ai jing e. Okay. Yam khat ta de nam ba yan le nan sei jing thei o ye ja cha lo hi la. Sihau vang khua cheng upa lim. Ama koma hi bal nan ki order thei o ye inbox a chu. Ai vai mun gamla ho vang hi delivery thei lou di hi ja chu Khengloi subdivision ho. Hichi mei mei yang hi te bai le kg 5 be lhom pi na na. Hey. Hi jing e. Acha, cha, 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 boi chi mang ki ha bol he jing e. Na sa mo mo nge. Ama hi nunga ai tan. Na be bo. Ki ha bol ta. Hichu hin tin a phiang hlang pe hi bal kitu na nga nei chapa mo a thui lo ya ho la ri ta langa pa he. Ei pi le Christmas sum ding hi lungkham ngai te he ka gel gel le. Ke tham khat ka sei nom chu bal ka tu a phat chom nei a dang ai pon. Yo lo sang lo te ding a hi. Tua ka cho hi, next year la ding a hi. Chapang ho admission to kitu cha cha di hin na. Tom te ke le, hichi bal hung kicho ding hi 20 compulsory, ahilou le 30 i ti ho hi na. Hichi ba ding a hi bal hi ka bol mong mong ahi na. Hia chun koi tabang bal ka tu nom e. Ahilou le, ka het nom e, ti i um kha bai le, i kihou met thei u na, i kija met thei u, ama hi a lo jong a mei e. Nge bal chungchang a i sei doh thei u sun chu i chu hi tan tin ei pi hi le. Tu hin, langa bal amal ho, bal ijat amal doh ta um ti jong na vekin u hi tin na. Anu ma hung nom di hin, ei pi le kei hi tuni kon langa leng ha ding ka kisa hi nei vangin chun. Boina neo neo um jeh hi. Hichi lai hi chomkhat U Samuel in ana sei dungjuia chu vlog neo cha hi ang le. Ga bol nge, tia hi kahung kalson kit in chiang na ve leu chun bal ahin na chiang hi. Bal kang ana hi. Ga ho vang chu atam jo hi kichai tabang hi tan. Cho hi mot lei jong kibol hin na farm hi. Mot lei hi, mot jong hi phasah pi khat akitu doh tan. Ipi na bol mai Houling? Nang bal na cho. Hoi thei tho hi la. Bal kang kiti ho chu cho hi hi. Ama hi ve leu chun atui lam na het lou diu hin ni kha lou ho hin. Bal dang toh kilou lou hin bal kang hi. I huna hi le bal kim khat ho min lou min cho vang hi. Min deh deh jing hi. Langin veu. Bal kang veu. Cha. Ipi le ma bora khat lang cho ro tan, ma jo lei chi lang hi kit e. Hichu hin tin, i ga sei doh nom kit u chu ipi ham ti le. Thinglhang nga hi, i pot tho lai chana chu season lhung kei a hi. Ipi season hi tah tah neh ding hi. Kitu jing thei, um jing thei hi ti khat jong chu i sei doh nom u hin tin. Ateng le, eiho thinglhang mite hi. farm bol, ibol ti ho hi sumpun tamtah tah punna lou khat a igel jeh uvin chun atamjo hi gangchal a houdoh ding ti gel jong i-um uvin. Kani farm po duhdah po ibol sang uva hi hoitah phatecha cho hi ibol uva ahile cho jong hi kihinsona thei khat ahi ti jong chu kahin tahlang nom hin tin, chulai hi nave leu chun bal kichodoh ho chu chua hi kikui ahi tan na. Tam mong mong e. Cha kikui ho hi langa hi pa. Tuang e chi lhomcha khat bou hin lai in na. Abeh lhangpi a chu bal lei hin. Chi Paumin le anu hin langa hi asuhtheng han e. Ajung leiset kichona ho umdan ho hi asuhtheng han a, chulai a hi ahin kui khom han ahin. A process hi sao thouvin langa ho cho loi um a, konga alhoh loi um kit na, ateng le mun langa hi asuhtheng loi um kit ding. Chi jou teng le hin hoilang langa thah ding ham, adei ho koma chu hin thah kit na ding ahi mo hin. Gypsy khat hin tol diu hin na. Gypsy khat jong nei uvin mo hin. Gypsy a chu hin tol ding o, Longjalang. Ahilou ahile, Kana area langa khu order um jouse koma deliver ahin bol kit diu ahitai. Ahi pi la houlha ding nei tauve no hi. Ahiro ma kai. Ahiro nei ta. Boithem mission bolna ding lungkham ngai ta he na. Na Boithem. Christmas ka khorsa dei. Mani man chalak thavai tam sum 340,000 mon le sum kanei po ticket dila kahe kit in. Ei piang la boi he. Nasa momo e bal he. Tui vang tui chu na chi bal he kati da. Bal kang tui dan chu. Bal kim khat i hon le min lou a sil che chu ma chu hi hon le min de de. A kang hi, bal kang hi, tui jong tui a, ju ding a jong. Min a dei chu. Bal dang dang sang. KG a ijat jat a mat vang kahe pon. Delhi langa KG khat na ijat a kichom. Mu jong kimu hinam ahilou ahile. Mun dang gamkai dang langa ipi ti na cho uvam aman kiman dan hi. Hichi langa hi, hin jo in chu lou neinu hi kadong in kahile. Keiho hin KG in kajoh pouve, tin joh ana. Tin a hi kapeh jiu ahi atin. Hijeh hin, tin khat a 500 nga kapeh jing ane atin. Ahipeh le chi chu kagel le, kiman mong mong in na, tin khat chu. Mantam nasah uvam, manlhom nasah uvam ti jong chu comment section a jong nahin sei thei kit nau hin. KG a hi alhangpi a, KG a hi bal hi ahung lai, ahilou, ahah lai, anin lai um hi dan a. Ahah lai le KG khat a 70, 80, anin lai le 50 ti ho. Bal man chu, bal ahah lai teng le hin 70 chang jong aman e tin, achu teng le, tulai a season lai anin teng ahile, KG khat anim tah kei jong le 50 ho vang chu kikhong jou ve. Ti jong chu kahet thei khat hin tin. Ipi hile, bal kicho dan ho, i dan ho. Amasa video na kisem ahi jeh chu, achodoh phat jong video kisem hen lang hile navet nom diu. Tahsan um jeh chu hung kibol hin tin, ipi hile. Langa bal pupang hin tamkhat nave uvin lang. Hitia hi kipu hi. Hitia hin lhoh a, cha khon koi lut a. Ateng le chun, langa hi, amanin asuhtheng kit hen a. Hitia chu cho vang hile final product tabang hitan na, theng sat hoi tan. Leiset neo neo jao vang ahi, atamjo hi api phai bon a kisutheng ahitai. Ipi hile, video hi chan hin nachai tau tin, tuni lha mama ki upload ding hin, ana ve kit uvin lang tuni, tarik 16 December 2024, nia vlog ibol nau, chomcha, hichan hin nachai kit tau te. Ipi le khat bi langa video kahin upload ho chu, comment section a, ajat jat ho kija ji na ipi le no sen, no an jana sei u chu sei jing uvin lang kei jong kabol tho tho chu kahin bol kit jing ding hin tin. Ipi le, mihem chu kichamkim soh kei lou hin isei ma bang uva chu. Khat ibol ahile, avat apa jong ana um tete ji hin. Ahivangin, gamlenna ho ahilou ahile, sa kikapna ho chu ichan gei khat a, forest hon namat ding, aduhdah namat ding ti loi, ajat jat nasei jiuvin. Igam hi a langkhat na, i culture, i custom ho kipudoh a, eiho Kuki te ho hi, ihet diu khat chu. Ipu te ipa te khang uva kona thinglhang a hung seilen te ahiuvin. Sa itam tha niu jongle, kipah a hitia chu golnop kimang a, chan gei khat a kium chan hi, cho tabang lom in chun kibol ta hih jongle. Hitia hi aphat sima hi, Sa kikap ma gam kileng a chu kibol ahin. Amu a na vet nom kha diu ham tia YouTube a ki upload ji thu hin. Alangkhat na endangered species ga ti dem. Forest lang ho ahilou ahile Wildlife Act ho ti lang hon amat thei lom lom sa endangered ho vang chu tampi kithat ji na hiang le chu chu ki post lou ahin na. Just common tah a min, hunting animals a ipi ham. Mi hon akap jing ho ahilou ahile, akine jing ho. Wild boar ahilou ahile, sakhi ahilou le saju jong ti ho hi just common animals ho hin na. Chu hi boi behseh ponte katia chu, kana upload jing hin jou khat le. Thinglhang mi ngolpa meu se mo upload lou ne ti hon na gel hih uvin lang. Ken jong phatecha research kabol ji a. Chu hi boi thei ponte kati cha cha ho bou chu kahin bol ji hin. Achom be khat le nang kichihsah jiu le nangho bouseh ching dan in na kigel jiuvin. Ipi le nangho oimo na chu kasei hipon. Thu umdan pa chu comment section a chu mi jouse ka reply thei lou hi a chu hiche video chomcha hi clarification ang kan bol hin tin. Ihem tia kisei a, i gam in a, i gam sunga sa kitha ji a chu FIR a kini ahilou ahile chan game khat na boina kitoh hin le. Nangho joh chu nei huh diu ti hilou ham. Kukite, this is a tribal thing. Ipi ham, keiho tribal ho ka custom ka culture ho ka chepi nau khat ahi tia. Nei le huh diu tahsa nangho joh. Hitia chu na pan uva ahile, chu hi kibol nom ji lou hin, ipi hile. Kihethem to hitin, kitosot jing ute ti ang chu kasei doh nom ahi. Ana dam sel sel tauvin e.